Алға барабыз, сұлдарыңға 17-ші сан, үш қаріф ойнауына көре... Кай, білем бит мен бұл сөзіні іске гіне түсіне. Сәсіне көре қышқырмалы мен, ауыр жүре қолды. Осы енді шул арада түймеге басып тақ қойдам. Яны басмалы бөлмеге еш. Білем мен. Айы. Ойнауына көре жері түгіл ме? Йоқ. Қадайна? Бию. Бию. Ай, молодец. Ат болса, ерін олсаң аунасын. Әміне шошы болса, башын қойғаш юқласын. Ешеп түгіл ме? Йоқ алсу, йоқ алсу бұл шырақта. Бала ма? Өнішек әйтік, тұрмышта балайында. Тұрмышта олар ғымірге бола болып қолайынды. Әйе, тұрмышта. Ир затынан тағын... Тағын бір сөз білен отап ертелер. Егет, бір балыңна, сені кәрі жауап бұл. Рахмет! Мәхәббәт өзі іскі нәрсі, ләкі қар бір ерек аны яңарта, тілі яшілік яртығым рүм бірі аның қысы білән янарға. Янған яшілік, үткен мәхәббәтлер, олар мәңгі мен дәтірілмәз, көзлерім дә қазір сіңа. Нәрсәс аны е? Нәрсәс ин? Сен аның яңында ерел е, мәміне. Ошу андырдың сен мені. Мұна көрдің күлін әжайлар ұшы кәрі. Оқышлар сөзсіз аңлаша, Эх, сенде аңыла ерекем. Оқышлар тәрәзе қоқса, Ош тәрәзеңіні ерекем. Сандуға шылар үзіліп сайры, Менім сағышылар мұны. Барсыннар әне яныңа, Бұрыма оқышылар мұны. Яның барасы келе, Шушы яңа ел кешіне, аны кіртмейлер. Анды мен бетінде аны артында көзетіп жүрем, қарап жүрем бетінде. Анда мұнда аңа да ердәм етерге деп тұрышып та жүрген шекелдірек тәр сонда. Аңа қаман гіл арқылы келер. Олы кейімен анда бейуін тігісі мұнсы қаман гіл аяқшалар. Анар соң ол түрлі-түрлі қайлелер ойлап таба да, тігі конкурсатларыны, келген конкурсатларыны мұна айтып бітірмейм, бір жерге нетіп ата, шыларыны шыннан шулай еткеннен соң мұнаны... Шулай қорарсыз. Мұна шыларын шулай еткеннен соң, ол үзінің нәтижесіне еріше деп айтарайым мұна. Мұна Ләйләнің, Лейнаның шыларыны шулай етіп, шулай етіп, нетіп, шулай етіп бітіргеннерін көрәсігіз кейсі? 31-ші декабрь, Яңайыл